Mina olen Marleen Pärjala ja mina olen laevamehaanika õppekava programmi juht. Mulle meeldib meremehe elu juures see, et see ei hõlma ainult elukutset, vaid on ka elustiil. Saad reisida, lennata üle maailma, kogeda erinevaid kultuure, töötada erineva tüüpi inimestega ja samas saad olla pikemat aega ka kodus. Kuna meremehe elukutse nõuab ka vormi kandmist, siis meie tudengid kannavad juba kooli ajal kohustuslikus korras koolivormi, mis on kooli poolt tagatud. Samuti on kooli poolt tagatud ka 3 korda päevas toitlustus. Mereakadeemia mehaanikute väljaõppe kestab 5 aastat. See on seoses STCW konventsiooni regulatsioonidega ja õppekava on konventsioonidega paika pandud. Ja peale esimest kursust toimub eriala valik, kas edasi õppida laevamehaanikuks või elektromehaanikuks. Vahimehaanikuna vastutad sa laeva, masina ja abimehanismide töökorras eest. Laeva elektrimehaanikuna vastutad sa kõigi laeva elektrisüsteemide eest. Õppe toimub Eesti Mereakadeemias aadressil Kopli 101, Kopli poolsaare lõpus. Koha peal kõige põnevad laborid on kindlasti mehaanikamajas. Seal on väga palju võimalik juhtmetega mängida, erinevaid skeeme koostada ja siis neid läbi mängida, et kas asi töötab või ei tööta. Ja need on ka reaalses elus toimivad, et meil on seal suur külmutuskamber olemas, mille me paneme käima ja siis skeemi järgi saame vaadata, et kus me saame seda külmutuse agenti välja võtta või sisse panna, kuidas, mis juhtub, kui me selle klapi kinni paneme, teise lahti teeme. Ja siis on ka elektrimontaaž, kus ongi erinevad elektrimootorid, erinevad elektriseadmed, mis on meil vaja skeemide järgi koostada. Õppekava näeb meil ette, et on aastane praktika. Sellest 4 kuud tehakse siin Mereakadeemias töökoja praktikat ja 8 kuud peaks seilama laevadel ja saama laevapraktikat. Praktikakoha valik sõltub üliõpilasest endast. Suhtleb laevafirmadega, millist laevafirmat võib-olla eelistab, teeb väikest uuringut, kus need laevad seilavad. Ja selline ajalt saab siis üliõpilane ise koostöös laevaettevõtetega endale praktikakoha valida. Merepraktika tegelikult sõelub üliõpilast seast välja, kellel see selline eriala sobib ja kodun teemal olek. Et tuleb välja, kas sul on sellist mere romantika hinge sees või meeldib rohkem olla kodulähedal. Mereakadeemia lõpetades saame rahvusvahelise diplomi, mis annab võimaluse töötada üle maailma. Laevamehaanika eriala lõpetades on võimalik astuda magistrisse. Eesti Mereakadeemias on alates sügisest 2 magistrikava. 2-aastane kava on merendus ja 1-aastane kava merenduse digitaliseerimine. Eesti meremehed on maailmas kõrgelt hinnatud ja seoses sellega, et meil on kvaliteetne õppe ja kvaliteetsed õppekavad. Kui oled Mereakadeemia lõpetanud ja on siiski tunne, et merele edasi ei lähe, siis valik on kindlasti jääda ka maapeale tööle. Tehnilise erialaga inimesed on väga oodatud kõikides tehnilistes ettevõtetest.